bai nanga piisii, furniture seti, ala sani di abi gi yu. Wan sofa fu sidon switi, na someni kololo anga model. Furniture seti, eisikasi, a model a model tapu. Ma yu abi sani di yu wani wasi tu, ofuso yu e suku wan tv, sama di wani siibi anga rostu a neti, na a balinen siyara matrasi ya fanowdu, a e gi yu baka hala. Yu e suku wan bun nyanyan tafa, ná suku moo faawe. Yu osu yu wani felifi en, da na Benjamin Moore felifi, di abi pasa 3500 kololo. San yu wani moo? Furniture seti, ne en meke yu seeka a osu enke fa yu be deemi en. Adres: Kwatapasi, Toertonnelaan, efuso commissaris Wijting pasi. Furniture seti boi, kwaliteiti, go suku en de. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, wakatike wayo, e wayo, kis kadese, das kadese, frambos wayo. Saamaka muyee ten kisi, neigi yali kaba yeepi yu nanga nami bita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi nanga a problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, nami bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi yu tu. Enke umanpikin, tan bun fu i sikin, da den abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanika Drugstore, Alice Drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. Email namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Nami bita. Den lobi alikiman, lukuman fu Associé TV, u de ya baka fu tyai a nyunsu kon gi unu tide. Na tu dei wooko enke fa u gwenti. U kai en feifi daka sobun ya, dinsdag, 25 dei fu na mun den kai november. Dati na 11 mun fu baka yali, en a yali 2022. Den toli di u o taki a banyi a nyunsu fu tide, da a kon soi taki na papa den kai Cairo, fesiman fu den surdati fu wi kondee Saanan, da a taki na minister Sisa Matura, da a mu tapu nanga a sani di a wani bigin ya. Moo fa da a kon gei enke den gaan data fu RGD, da vanaf tamaa den de a ini aksi, èn moo faawe den griffier seefi di den sidon na den kuutu baka a nasi anda, da den seefi wani moo moni te enke den saka na wooko, anga a kon soi taki owktu na ini wi foto ganda ya, dan osu boon na a se fu Timmermansstraat. Enke fosi nyunsu di u o tyai kon gi unu, lespeki alikiman, lukuman fu Associé TV. Na so na fesiman fu a bond fu den surdati fu wi kondee Saanan, den kai papa Rodney Cairo. Da a bali boskopu kon na doo taki a sani di na lespeki minister fu Defensie e du, Sisa Krishna Matura, taki a o tyai den surdati go na kuutu baka a fesi, taki den surdati no mag staak. Da a taki a moo betee na minister sidon pii èn a luku san di o fende peesi, bika a soi taki a stee di den e stee ya nownow, a ná taki den o dyugudyugu anga sama, ma fu den leti den e feti anga owktu. A kon soi taki a ini vakbond fasi, da surdati mag staak wel. Èn ini a toli ya dan den sama tyai kon na doo taki Sisa Krishna Matura taki te anga now dan den no man soi omeni leden na a bond ya abi ete. Èn a taki san a dei a yee, dan na 1700 leden de a ini na bond fu den surdati. Ma a ini a toli ya dan a fesiman papa Cairo tyari kon na doo taki san di sudati e du, taki den nái fingi anga nummer kon a ini media, efu sama mu sabi san anga san fu den sudati, a sani de den nái du, san di o fende peesi moo faawe na taki enseefi dan abi bewijs sai fu gwe na kuutu baka fesi gi na minister, bika a taki a minister e suku toobi èn a kan kon a ini probleem a ini a toli ya. We na staking fu den sudati, dan den poti en even on hold. Un no sabi fa a toli o waka moo faawe, ma den wani kisi wan bun reaksi fu na minister, efu so ook tu na president fu wi kondee Saanan, papa Chandrikapersad, san mi toki, pe den sudati e suku 150% loonverhoging, anga somen taa sani ete. Fa a toli o waka moo faawe, wi o piki u baka. Na taa nyunsu di wi o tyai kon gi unu, lespeki alikiman, lukuman fu a Société TV. Dan a kon soi taki na vereniging fu na den kai den regionale gezondheidsdienst artsenvereniging, VRA. A ini a toli ya dan den kondig wan actie aan taki vanaf tamaa woensdag, dan den gaan bigi data ya so fu RGD, den ná o holi poli fu mu kai en so bakadina moo. Vanaf 8 yuu mamanten te enke 10 yuu, dan den o holi poli even, ma bakadati dan den de a ini beraad. Na so den towe na toli ya kon na doo tide, taki efu den yee wan betee sani fu RGD, dan den kan luku fa den o du nanga na aksi ya so. Ma te anga now na wensenpakket di den ben sikiifi gi na fesiman fu den na a se anda, dan sensi 2022, dan den no yee sani fu na toli ya ete. Èn den taki efu den no yee wan bunbun antwoord, dan a weekend di e kon, 19 te anga 20 november, dan den ná o du wooko enke data fu RGD a ini wi kondee Saanan. Na so den taki 6 mun langa na pampila ya so de na a dikitoo fu RGD kaba, èn te anga now den no yee no wan enke sani fu na papa ya. Na so Bobby Ramautar, di de enke fesiman fu na sistemi ya so fu den VRA data a ini wi kondee Saanan, dan a taki ala sani ya so den weli ibi wan taa beroep a ini wi kondee Saanan kisi verhoging kaba, ma den data fu RGD te anga now den no kisi no wan verhoging ete. Den taki den e dede a ini a felem, den no man moo, ne den meke ala fasi den e staak nownow. Na taa nyunsu di wi o tyai kon gi unu, lespeki alikiman, lukuman fu a Société TV. We, den sama di e yeepi den sama di den kuutu bakaa sama e sikiifi pampila na a se anda, den rechterlijke macht so bun, den kai den den griffiers. Dan vanaf nownow den saka wooko, den taki den weli anga a toli ya, bika a moni fu den di den e kisi, te anga now den no kisi verhoging fu bepaalde sani ete. A ini a toli ya na tu bond di waka langa langa gwe na a se fu na kabinet president, papa Santokhi, zijn excellentie, tyai biifi gwe na a se anda, taki den wani loonsverhoging of so, loonaanpassing. So den kai en taki san den si te anga now, dan den moni di den ben e pai den, efu so den e pai den na 20 SRD wan mun fu vervoerstoelage. Disi ya den wani a mu opo go te na 1500 SRD wan mun fu vervoerstoelage. Pe den e kisi fu telefoontoelage 15 SRD, dan den wani a mu go na 1000 SRD wan mun. Moo fa toelage di den kisi na vanaf 1998 te anga now den no kengi na toelage ya ete. Èn den weli fu na toli ya so pe papa Ajay Munsi, enke dikitoo fu na kabinet fu president fu wi kondee Saanan, teke den pampila ya so a ini ontvangst, ma den no piki den ete fa a toli ya o waka. Ma moo enke den griffier fu na se fu den afkati, dan den de a ini staking nownow. Fa a toli ya o waka moo faawe, wi o piki u baka. Enke lasti ini sekonde nyunsu di wi o tyai kon gi unu, lespeki alikiman, lukuman fu a Société TV. Dan tide mamanten dan na so gaan faya teke faya, un kai en so, peesi boon na Paramaribo, na a se fu Timmermansstraat, dati na a straati baka se fu Saramaccastraat. Pe a kon soi taki na feifi osu di teke faya na a se anda, wan fu den osu boon helemaal, ma fo fu den taa osu kisi bunbun mankei. Pe a kon soi taki den sama di gwe na a se anda, dan den go si taki wan dagu di ben de na keti kon boon te enke a lasi libi, ma no wan taa sama no kisi mankei a ini a toli ya so. Na brandweerman, voorlichterman den kai papa Alton Pinas, dan a taki enseefi gwe na a se anda èn a go luku fa a toli e waka, èn a fasi fa a somoko bigi te a kaba, dan na gaan bigi fuka den si na a pisi anda, èn te anga now san de breiti, dan sama no lasi libi a ini a toli ya so. Na wan dagu namo kisi problem te enke a lasi libi. Ma a ini a toli ya dan den taki di den luku te a kaba, dan na wan fu den osu di na osu teke faya pe feifi sama, neigi sama ben tan a ini a osu ini. Dan na den ben e teki stroom na wan fu den oso na fesisei. Èn den no sabi efu na a sani de tyai fuka kon gi den sama fu bon feifi osu. Bika na ape a osu bigin teki faya, ma den no ben de na osu. Den ondrosuku na toli ya moo faawe, fa a toli ya o waka moo faawe, wi o piki u baka. Anga disi da u kon doo na kaba fu na ini sekondee nyunsu, wi o dingi wan neki wataa heel even, da u kon anga doo sekondee nyunsu. Meke u go luku fa den sama fu Namibita e meke na sopu fu den. Bakadati da den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na kokonoto. Da den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Bakadati da den e poti en na wataa te a siibi te, da den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, da a sukuma ne en den o boli. Fuuku mamanten, da den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto, èn fu na oli, da den e meke kwasibita sopu, ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga kaapa sopu fu Namibita fu puu ala kaasikaasi na yu siki. Soseefi wataa sopu e meke tapu bestelling fu wasi tyobo sani vanaf 5 liter. Ook tu, i kan kon begi patu a den sama fu Namibita. En i kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Enke doo sekondee nyunsu, da wi e hali gwe te na a se pe den go sidon na kuutu holi fu na G20 fu muka en so pe papa Joe Biden makandii nanga na Sneisi president fu Xi Jinping sidon taki bijna 2 yuu langa. Èn ini a toli ya dan na Sneisi president Xi Jinping piki papa Biden, na president fu Amerika, taki sama no mu bumui seefi seefi a ini a toli fu Taiwan, bika Taiwan na wan pisi fu China. China no losi Taiwan towe, ma Taiwan wani toko enseefi puu na China sikin. Èn a taki efu Amerika e bumui anga a toli ya, da den abi wan lebi lini di kan tyai gaan bigi fuka kon na a goontapu. Bika san den mu du nownow na fu luku fa a toli e waka, taki den na klimaat fu wi kondee goontapu e fanya, da ne den meke den kon na a wan fu kan luku fa fu kan tyai seeka kon a ini a toli de. Ma na fu kon taki abaa Taiwan. Taiwan na fu China, na so Xi Jinping piki Joe Biden a ini a toli ya so. Èn moo faawe dan ook tu na Sneisi baala ya so, president, taki a sani di pasa na a se fu Ukraine, a ná wan moi toli tu, enseefi ná lobi a toli, ma taa fasi no de. Ma fu en se dan a se fu Taiwan, dan sama no mu bumui na a se anda seefi seefi, na fu en pisi. Ma nownow na sisa den kai Nancy Pelosi, di ben komoto na a se fu Amerika gwe na a se fu Taiwan go taki anga den Sneisi baala na a se anda, dan den no lobi na toli ya te anga now. Èn a soi taki moo sama de di komoto, di de fu komoto na a se fu Amerika, bika binnenkort dan na so na a minister fu Buitenlandse Zaken o gwe na a se fu China fu go taki, na Taiwan fu go taki anga den sama na a se anda. Ma China, dan te anga now, dan e wasikow den sama fu Amerika taki den mu kaba nanga na toli ya, bika den abi na lebi lini namo. Den taki a ini na se fu a feti fu Ukraine nanga Rusland, dan denseefi no de eens fu gebruik kernwapen fu feti tegen denseefi. Èn ini a toli ya fa a o waka moo faawe, wi o piki u baka. Ma te anga now den seki ana na president fu China nanga du fu Amerika, papa Joe Biden nanga Xi Jinping, fu luku fa a kan du fu kan seeka nyanyan na goontapu, bika na wan sani di e fuka nownow na hii goontapu. Ne den meke den go sidon nownow na ini G20 fu taki abaa na klimaat anga ook tu nyanyan toli. Anga disi da u kon doo na kaba fu na nyunsu leti ya na Associé TV. Mi e gi u gaantangi di u meke bangi anga mi tide baka. Te wan taa dei baka, gaantangi fu u. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fafa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, wakatike wayo, e wayo. Kisi kadese, dansi kadese, frambosi wayo. Saamaka Muyeye Ten Kisi, 9 yari kaba yeepi yu nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi, nanga a problem di abi a yede uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasi bita uwii, a kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eyo, Nami Bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi yu tu. Enke umanpikin, tambu fu i sikin, dan den abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Mission, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Nami Bita. Bai nanga piisii, Furniture City, ala sani di abi gi yu. Wan sofa fu sidon switi, na someni kololo anga model. Furniture City, eisikasi, a model a model tapu. Ma yu abi sani di yu wani wasi tu, ofuso yu e suku wan tv, sama di wani siibi anga rostu a neti, na a balenen siyara matrasi a fanowdu, a e gi yu baka hala. Yu e suku wan bun nyanyantafa, ná suku moo faawe. Yu osu yu wani felifi en, da na Benjamin Moore felifi, di abi pasa 3500 kololu. San yu wani moo? Furniture City, ne en meke yu seeka a osu enke fa yu be deemi en. Adres: Kwatapasi, Toertonnelaan, efuso commissaris Wijting pasi. Furniture City boi, kwaliteiti, go suku en de.